Chaque citoyen doit se sentir responsable du devenir de l'ensemble dont il est solidaire et répondre à sa propre conscience. Ai-je fait ce que je devais? Me suis-je efforcé de faire mieux chaque jour? Félix Houphouët-Boigny. Après cette belle série d'émissions consacrées à la vieillesse, nous avons décidé, avant d'aborder l'éducation des enfants et des jeunes, de parler de certaines choses qui minent les relations entre les citoyens, ces choses et attitudes qui compromettent l'harmonie dans la société et la concorde. Il s'agit entre autres de l'hypocrisie, de la trahison, de l'injustice, du mensonge, de la corruption, du harcèlement, etc. Évidemment, des aspects de ces différents sujets ont été développés lorsque nous parlions des vertus qui leur sont opposées, à savoir la véracité, la loyauté, la justice, l'intégrité et le respect des autres. Mais il est apparu à l'équipe du programme Civis Développement et Paix, il est apparu nécessaire de les traiter en détail, afin qu'il soit décidé par tous de les combattre avec énergie, tant leurs conséquences sur la vie de la communauté des citoyens sont néfastes. Commençons par l'hypocrisie. Hypocrite. Ce mot lancé à la face des uns et des autres résonne un peu comme une injure grave. Et c'est vrai, parce que l'hypocrisie est un mal qui mine les hommes et mine la société. Parlons-en en détail, en commençant par définir l'hypocrisie. Selon le dictionnaire Larousse que nous utilisons dans le cadre de cette émission, le mot hypocrisie révèle les trois sens suivants. L'hypocrisie, c'est le défaut qui consiste à dissimuler sa véritable personnalité et à affecter, à montrer des sentiments, opinions et vertus qu'on n'a pas en réalité. Dans ce sens, on dit, il parle de solidarité, mais ne recherche que son intérêt personnel. Quelle hypocrisie! Là, le mot hypocrisie a pour synonyme les mots duplicité, fausseté, fourberie, tartufferie. Et pour contraire, les mots franchise et sincérité. Deuxième sens, le mot hypocrisie, c'est le caractère de ce qui est hypocrite. On dit dans ce sens l'hypocrisie d'une promesse. Troisième sens, l'hypocrisie, c'est enfin l'acte ou la parole destinée à dissimuler les sentiments et les intentions véritables. On dit en ce sens, je ne me livrerai pas à de telles hypocrisies, synonyme là de comédie, imposture, mascarade. Quant au nom ou adjectif associé à l'hypocrisie, selon le contexte, l'adjectif ou le nom hypocrite qualifie ou nomme la personne qui fait preuve d'hypocrisie ou ce qui est décrit. On parle dans ce sens de négociateur hypocrite, synonyme de négociateur fourbe, menteur, sournois. On parle aussi de sourire hypocrite, synonyme de sourire affecté, faux, trompeur. On dit dans ce sens, vous êtes des hypocrites, synonyme là d'imposteurs et de tartuffes. Quels sont les noms associés à l'hypocrisie? Eh bien, il y en a pas mal. Il y a affectation, calcul, comédie, déloyauté, dissimulation, fausseté, faux semblant, mascarade, mauvaise foi, tromperie. En littérature d'ailleurs, on trouve les noms associés suivants: insincérité, mensonge, papelardise, patelinage, patelinerie, perfidie, pharisaïsme, sournoiserie et tartufferie. Et les adjectifs? Les adjectifs, on a affecté, détourné, dissimulé, double, doucereux, étudié, faux, fin, flatteur, fourbe, insidieux, intéressé, mielleux, obséquieux, perfide, rhétor, simulé, tortueux, traite, trompeur. Et en littérature, on trouve les adjectifs suivants: artificieux, baignoire, cafard, cagot, cauteleux, flagorneur, matois, papelard, patelin, paterne. S'agissant des verbes, nous avons affecté, caché, camouflé, dégorger, dissimuler, enjôler, feindre, flatter, mentir, prétendre, prétexter, simuler, tromper. Et en littérature, on trouve les verbes suivants: flagorner, patelliner. Signalons les verbes familiers suivants que nous utilisons les uns et les autres de temps à autre: emberlificoter, embobeliner, embobiner, entortiller.
Bon, à présent, pour finir cette première émission consacrée aux généralités sur l'hypocrisie, les expressions et proverbes auxquels ce mot a donné naissance. Ces expressions sont les suivantes. Il est faux comme un jeton. Être tout sucre et tout miel. Faire les choses pas derrière. Faire quelque chose en douce. Faire semblant. Faire ses coups par en dessous. Jouer double jeu. Jouer la comédie, mener une double vie. Passer la main dans le dos sans avoir l'air d'y toucher. S'écrire des polichinelles trop polis pour être honnête. En littérature, on trouve l'expression suivante, faire la chatmite. Les expressions suivantes sont plus familières. Faire tout un cinéma, ou bien le bec en farine, lécher les bottes, passer de la pommade, passer la brosse à rayures. S'agissant des proverbes, nous en avons relevé 4 que nous vous livrons ci-après. Il n'est pire cas que l'eau qui dort. Il n'est pire cas que l'eau qui dort, miel sur la bouche, fiel sur le cœur. Chasser le naturel et revient au galop. Et dernier proverbe, qui peint la fleur n'en peut peindre l'odeur. Ce proverbe est destiné aux hypocrites pour signifier que leur vertu simulée ne peut passer pour naturelle. Eh bien, nous allons nous arrêter là pour aujourd'hui, puisqu'il s'agissait de vous livrer les généralités sur l'hypocrisie. Et la semaine prochaine, nous allons parler des conséquences néfastes de l'hypocrisie sur les personnes et la vie en communauté.